Ma olen Andres Luure, ma töötan filosoofia alal. Tõlgine toimet on ka põhiliselt filosoofia asju. Kui nüüd hakkasin Wikipediaga tegelema, see oli 2003. aastal, siis ma tundsin kohe, et see on isegi asi, mida ma olen alati tahtnud teha. Kosta sõnaraamatud või sellised teadmikke eelkõigis enda jaoks. Ja ma kuulsin sellest, see võis olla 2002. aasta lõpus, igatahes siis oli juba Eesti keelne Wikipedia käimas ilmselt. Ja siis oli Kuku Raadio saates Tehnokraat, niisugune lõik, kas järgmine Eesti entsüklopeedia tuleb internetis. Siis oli olnud idea entsüklopeediat, aga Eesti entsüklopeedia interneti versioon. Ja sealt ma esimest korda sellest kuulsin. Aga mul ei olnud siis püsiühendust ja siis niimoodi oli nadi teha. Aga kui see mul tuli, siis 2003. aastal, siis ma hakkasin kohe selle asjaga pihta. Suure õhinaga. No siis oli seal artiklis, oli seal midagi pealt 300, täpselt ei mäleta, palju oli. Nagu kaks inimest olid, kes olid seal pidevalt. Need olid siis Kalev või Eerik ja Frans Vannes. Aga seal oli natukene olid teinud ka mõned teised inimesed. Näiteks, et keegi Soomest oli seal üks või kaks artiklit. Väga lühikest oli algades teinud. Ja siis oli veel nii, et need kaks välismaalast siis ühes dialoogis, nad arutasid selle kolmanda kohta ja kaebasid, et ei vasta. Nii et ta oli siis ka vähemalt ühe artikli kirjutanud. Et mõned olid seal peale nende veel läbi käinud, aga neid ei olnud enam kohal, siis kui mina tulin. Ja selle Kalevi või Eerikuga me ei mäleta, millal tema nime muutis. See oli vist minu ajal, kui muutis. Et oli natukene oli juttu. Tähendab, et ma kirjasin paski keele kohta artikli ja seal oli mainitud, et üks prantsuse sõna tuleb paski keelest. Ja siis ta ütles, et aga selle prantsuse keele sõnaraamatu järgi ei tule paski keelest. Ma pole tundas, et kui mina tõin, eks ole, siis ta nagu leidis, et ta võib kõrvale tõmbuda. Et ta on oma töö teinud, et ta siin käima läinud. Sest tema ei olnud see põhitegevus. Ja ta ei kirjutanud ka ise sinna Eesti Wikipediasse, vaid ta võttis mingit lühikusi tekste kuskilt. Mille kohta ta arvas, et neid võib panna, et see ei ole autoriikuse rikkumine. Et tema eesmärk nähtavasti oli, et see muutuks kedagi märgatamaks, meie kaks nagu sealt tegema. Ja hiljem tal enam ei ole uvi olnud. Tähendab, kui oli aasta lõpuks, eks ole, siis ta ütles, et tuli kohe ütles, et jah, et vaata, et Eesti peede on juba nii palju muutunud ja nii palju artikleid, nii palju kaastööd ja see uuele programmi üle läinud ja nii edasi. Ja see on ka viimane, mis me temast kuulsime. Frans Vannes on käinud mõnikord, ta kirjutas igede kohta palju. Ja mõnikord on ta mõne ime kohta parandanud. Minu ajal oli nii, et mõned üksikud inimesed olid, kas midagi tasid teha, panid sisse. Ja kui keegi midagi kirjutas, siis ma püüdsin seda artiklit kohe täiendada. Ja võib-olla see on mõnel hästi. Vähemalt kaks inimest oli, kes püüdsid midagi seda teha, aga nad kadusid ära. Aga siis sügisel, mis kakas tuhat artiklit teissaan, siis tuli kaks kasutajad, kes oli tihemini väsi, Toomas ja Egon. Aga siis, kui toimus ülemine kuuele süsteemile, siis nad lõplikult otsustasid,
otsused hakata karstit tegema. Sest oli vist mingi tehnilisi vibemisi. Ja vahepeal oli kolm päeva oli ikka peede maas. Aga igatahes Urmas Aegon siis tehti ja mind tehti administraatoriteks väljas poolt. Urmas oli geograaf. Ja ta oli päris mitte aastat, ta oli peilendades ära. Ja ta õpetas seda meile, kuidas, kus tuleb leida õiget nimed, kohanimed. Ja ta ajas õiget keelt taga väga hästi. Ja oma, mis ühte lõgu kõige viigu tuli. Teda huvitas põhiliselt ka graafia. Ja siis Egon tolle ta elas Lõuna-Koreas. Viljand oleks Prantsusmaal, ma ei tea, mis praegu temast on saanud. Ta kirjutas tolle põhiliselt valitsejatest ja valitsejate loonendeid. Ja näiteks mõtlen ikka kunimõttest ja midagi niisugust. Natuke korea peenest ka võidis kirjutatud. Aga tema ka oli niimoodi, et tal oli hästi palju vigu ja siis need temaatikud tuli tulevad parandada. Ja siis me kuidagi jõudsime järele, aga nüüd küll ei suuda kõike parandada. Ja järgmine administraator oli Jaan 513 või mingi selline esimene, keda me valisime. Tema ütles, et tema tuli sellepärast juurde, et seal oli midagi Lääne mere kohta, midagi asjalikult kirjutatud. See oli enne mind, ma ei tea, kust see oli võetud, kus see oli sinna tartunud. Tema tegi väga head kaastajad, eriti Lääne-Eesti saartavad. Ta on Wikipedias, ta käis Wikipedias suvepäevadel ka esimestel. Aga nüüd ta on väga harva sattunud Wikipediasse. Ja siis mõne aasta pärast meil tuli, oli niisugune hiilma aega. Tuli päris palju häid tegijaid ja toimetamine läks hästi selles mõttes, et oli palju toimetajaid. Me jõudsime loendeid pidada ja kõike niisugust. See võis olla umbes kõnna saab tagasi. Tähendab, paljud inimesed on vahetunud. Tähendab, paljud on ära kadunud või harvad kaastajad teevad, kus vanasti paljud ei liiga. Aga palju uusi inimesi on nüüd tunnud. Kaaste tegemine keerulisemaks näinud, no tõenäoliselt ei ole. Kuigi näiteks viitelte panemine on tehniliselt keeruline natuke. Alguses kui mina olin, siis ei olnud eraldi nimeruume. Ja automaatselt kasutaja lehekülge ja arutaja lehekülge nii edasi. See on hiljem tunnud. Kategooriat olid ka hiljem. Aga põhijandus on sama. Üks asi on veel, et on tulnud ka niisugune režiim, kuidas seda nimetatakse visuaalne toimetamine. Ja me kirjutame muidu redigeerimist kastis, aga seal tuleb mingi teissugune kast, kus on kogu aeg näha, mis ma tean. Ma oletan, et on näha. Aga minast ei kasuta. Tähendab, ma tunnen ebaminnalt seal ennast. Ja ma seda täpselt ei oska öelda, aga osa kasutajad leiab, et see on mugava. Kui sa tavalisest redigeerimiskastis kirjutad, sa pead ikka mõne asja ära võtma, mõned märgid, tindmärgid. See teine toimetamine eeldatavalt on intuitiivne, mille jaoks ei ole.
mina tunnen, mina ei suuda seda õppida. Et selles mõttes võib-olla mõne inimese jaoks on lihtsam. Seni on niimoodi olnud, tähendab, see on juba aastate kohta nii, et laias laastus tähendab ühe aasta, see tuleb 10,000 tükit. Ja ma olen arvestanud niimoodi, et selleks, et me saaksime nagu sellisense peede, kus oleks kõik, kõik teemad kaetud, mis peaksid olema. No, mis on ka teistest kõik peedetus. Selleks oleks või maja midagi. Mõnlikki 5-600 tundes. Nii. Ja kui see areng jätkub sellises tempos, siis kui palju läheks aega, kõdas aastakümneid, eks ole, võib-olla nagu sajandi teisel poole võib-olla see juhtub alles. Ja siit saab selle nagu enam vähem katus olla. No selles mõttes, et põhiline oleks olemas. Ja see tempo ei ole rahutav. Eesti ensiklopeedias oli seal vist nagu alguses, oli esimeses, oli vist 60,000 artiklit, teises mingi vist 75,000. Aga artiklite arv on suurem sellepärast, et me kirjutame mitmes artiklis sellest, mis seal on ühes artiklis. Ja kirjutan paljudest asjadest, mis on vähe tähtsad ja mis ei pea tingimalt avama. Et ütleme siis jah, et umbes 10 korda rohkem artikleid peaks olema, et sama hästi oleks teemad kaetud. Midagi üldiselt põhjalikus on üldiselt suurem, seal kus artikleid on olemas. Ja võimalus on katta palju rohkemaid teemasid, aga ma räägin lihtsalt selleks, et need põhilised teemad, mis kindlasti peaks olema, et need oleks kaetud. Aga teadlikus aru saam sellest, mis Wikipedia on midagi paremenud, kuigi see võiks praegu ka olla parem. Praegu räägitakse ka, et paljud ei tea, et Wikipedia saab ise kirjutada. Ja aga mis on üllatav, et arvestades kõiki puudusi, mis Wikipedia on, artiklid ei ole täiuslikud ja nad võivad üldse puududa ja siis ajavad toimetamist enamasti. Paljud inimesed usaldavad isegi pimesi, mis Wikipedias on kirjutatud. Miks nad niimoodi usaldavad, seda ma just ka öelda. Ei, see on väga lihtne. Selles mõttes, et kui ma peaksin midagi valesti kirjutama, siis teised parandavad. Selles mõttes meile kõrtma. Muide tõendab, see on ka palju lihtsam kirjutada Wikipediasse, kui kirjutada trükitud. See on esimese aetuka väljaandesse. Ja nagu see panustamine on palju tõhusam. Ma olen ka kirjutanud teansi peidesse artikleid ja seal on niimoodi, et suurem osa energiast läheb selle peale, et sa pead valima nagu mida sisse jääd, mida välja jääd. Seda ei ole ikka peidest on vist teha. Et sa võid julgelt kirjutada pikka juttu. Ja muidugi sa trükitad ennast peedes on mõtlik see, et kui sa teed mingisuguse olulise vea, et see siis jääbki raamatusse. Ja see on asja teadise, kui peedes kõrst seda veebiversioone võimalik parandada. Ja see on selles mõttes võib lohutada, et see vastutus ei ole nii suur, kui siis kui sa trükitad ennast peedes. Ja mida inimesed veel kardavad, tähendab, et mulle tundub, et see on ka barjäär, et kui sa teed mine veaks olema, siis teised näevad, et see jääb nähtavale, et sa oled selle vea teinud. See on ka üks põhjus, miks kirjutada enam inimesed.
et no, niisugused viga, niisugused vigased artiklid laekuvad ka tõkkidaselt peedesse, aga seda toimetatakse see nii ära, et keegi see teab, mis muud saadud välja nägi. Nii et no, selles mõttes nad tunneksid ennast siis turvalisemalt. Aga me peame lihtsalt endale teadvustama, et me teemegi vigu. Ja Wikipedia võimaldab nende vigade taga ja leevendada. Kui inimese ei ole sellist tunnet, et ta tõesti saab, ei ole paremat, et ta ei ole harinud sellega. Et no siis ta võib olla tõesti, no tal ei tundu nagu see tõsise võimalusena, et ta saab hea ole paremat. Tähendab, tal ei ole seda kogemust, et see on väga lihtne. No, sest tavaliselt on meil sellist tekstid, mida ei saa parandada. Ja see hoiab ka kandub üle. Ja vastupidi tähendab, Wikipedia tegijad tunnevad puudust, kui nad näevad kuskil on iga, et ei ole seda nukkuma selle pärapäeva. Tähendab, no entsüklopeedia asja on ainult see, eks ole, et keegi nagu, keegi nämmutab ära selle jaoks asjad, niimoodi mitte ka kõige põhjalikult, eks ole. Aga Wikipedia mõte ongi see, et noh, koos teha selle sama asja. No nii palju, kui mina aru saan. Tähendab, mitte niivõrd see, et teadmise teistele jagada, kes ei osale selles protsessis, sest lihtsalt, noh, nagu alternatiivine tavalisemas Wikipedia. No, see teda ka muidugi. Aga tundub, et see ei ole esmane üles. Aga muidugi siin on teatud vastuolu, mõttes, kui sa nüüd teed seda kõige koos, et siis kindlasti, noh, tulevad ka vaidlused. Ja see ettekujutus, mida tahetakse, on erinev.